mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amukka hana ponemjari ngasisu mayamgidamakta ni haidana aikoina phulohora story ama puduna laksari wari asili thokjarapa matamda soikiba langkiba kaya yaurabasu mayamna puksel sauna ngakpiu aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lenana ijaba wari nasade bhabna mapung phana sagasaduna ijaba wari makhapni phare mayam adudi ngasigi wari asi haunaba tawjaraklagi ngasigi wari asigi maming amaibi tama numidang wairamgi matamni sursana amadi siam makoisu khulgi bendar amada yuthakuna leijri siamna ita handa marakti akhoi laika si karigumba kharadi sibon ngangnaribasi nangwa mata tadabro yugi nisasu khara pangkhalakpa matam oibana nisasu khaibasi aduki matik yamna nungaiba matamni sursana mo hairai aidi khangde laigi tingi maram ase khara sibon ngangnabagum laika gi myo singasi adam tawi adubu laika gi halaman singsu khara dum ngangnabasi yauribani aidi laigi tingi thabakse kaya thoinabu aigi sasi thabu thajakhidre khangde laika gi halaman singna ahing thenglak matamda hui khongba kappa laubase aduki matik yamna tawi hai ai taw syam tawri babum namak singa sibu nang muthabu thajabrane siamna kaidagi noda aidi yugi nisasnaga makoina hainariba mayam singado amata mawaga amata logdre sum laika gi angang singna sum kari no khara haina baduda makoi so haiba mali itaw laigi tingi thabak haibasi thainanga gi matamda laibagi wani haujikangi matamdadi kayabu thoina bo amata su thabu thajana khidreda hoini itaw khangdre sumna ngawduna wari watai sanaduna leijingai matamda makhoi gi nakalomda yuthakduna leiriba ibotona sumna herai ibunga syam handa marak laikai na hainariba mayam ase sumdi adum sumba zanida ai su nongma amadi sorok asida kanagumba ama kappa lauba tawraga koisen senbagi makhol asi adumak lepa leitana tarakpani khangdre haujikangi angang singa sina lagi tingi maramde tingkhela kipase nang ma amadi kaya thoina yaningbo oideko lagi tingi thabak haibasi laitabasuna ti adubu masigi thabak asi laibra haina yenglabasu masisu hekta laitaba aduga laitabra haidana yenglabasu hekta lairamba aidi handa marak tawriba pumnamak singasi thajai aidi thajai hairibasini mama mohoigi matamda lagi tingi matam ase aduki matik yamna marang kairami madugi sumathakta lagi tingi sanaba maiba khanghai singasi mohoigi matamdana hena sathiba oiramale chumi bungo aikhoigi matamdadi kurak ka hangbaja nate lai ase sanaba khaktada laikai gi mi singasi suru makok mamai khangdana loine ta koingaw bajani mama na haigumna dana mohoigi matamgi miyoi singa haujikangi matamgi miyoi singa lagi tingi matangda thajabase khara makhaidi haujikna halaklaba male mohoigi matamdadi lagi tingi thabagase aina sum khanba matamda yamna kana so henjinna naksinana dum thajaba haibadu oirami mama chumi bungo syam adobu haujikangi matamda su masigi thabagase tawdrabra hairabasu masi tawdaba misu laitre habasu yar marak ta sigumba thabagase adum tawdi tawbajani mama na hainingliba wafam ase handa marak aikhoigi khula sida tawra iba mayam mina sibon ngangnariba mayam ase asise mama na sum khanbada khulgi miyoi singna tawrakpani haidana na khanbagi wara ibungo kadaidagi aidi adugi tik ipaga amate heksajadi nang mama na haijau hairabadi hoi kanagumba masi marak amadi sigi thawdo ase kanagumba mata su tawdi tawna khidrabani adubu handa marak aikhoigi khulasida khulaikai gi miyoi sing angang nupi sing ase sathokotokpa matamda karigumba khara thengai haidana mayam ase wa launaribasi basi karigumba maram amadi soidana laifam thokpani khoi mahumda saina thiludana sikla pahuna banati
Mamana singnarabadi khul asigi laikai sida mamana singnaba misakto kanano kok hekta hayudana. Ibunga Sursan, kadaidaginoda. Adudo nangi mamana haiba ngambagi itigi paso mata sajadi. Mama, khul laikai si anda marakti. Aikhoidi sigumba thabaga si tawi haibasi thabu thajadi. Ibunga, haujikangi inkhalakpana hana khoina thajadabagi wani. Mamangai matamda lairakpa halsingadi tawriba thabak mayam masing asi loinasu thajagadoribani. Nakhoigi napusingdasu wari singasi loina hangbana phabani ko. Haujikangi naha singasi laigi tingi matangda kaya thoina mata thajadabasi nang mamadi kaya yaningde. Phare mamadudi laigi tingi matang asi aikhoisu isadi thengnadri. Thengnaraba kanda aikhoisu khangba haibaduni. Hojiki oinadi sasi karigumba amata thengnadabanina wakhaldasu kaya thoina kiba amatasu phawdi. Asi hairaga wari watai sanare. Ngaihaktang lairaba matungda makhoisu mayumda hanakre. Itaw. Ngasai mama ibotona hairakpa wafamsing ado. Mado asengbagi oiridra natragana karino. Hera itaw. Yu ngausilakanda hairakpa wafambu kanana thajagadoribano. Nang sungaire ai sungaire. Yu thaklingai matamda sigumba wafamsing asi nanglakpa haibasi aidi kaya thoina somata thajaba tawdi. Itaw, thajadaba haibaduna mani. Anda marak khul laikai si karigumba ama itawak tawnayena hairibasi. Aidi kharasu asumba yauramgadra haiduna wakhaldasu khali. Siamgi wafam aduda amuksu hairai Sursana. Era itaw nangsu hidakti khajik khara taakibada ngairi. Nasado kibagum tawraklibado karigino. Kifam thokti. Aikhoida thengnadri. Thengnaraba kanda kifam thokpani adubu isasi karigumba amatasu kidri. Yarese. Sanaba tawrasi. Si hairaga Sursana amadi Siam mabani si mayumda lakpani. Ngaihaktang lairaba matungda Sursan sumahaki mayumda sanghore. Siam sumahaki mayumda sanglakpani. Mahaki tungmang nga siya haipet yengi kana laki haidana adubu kana gumba amatasu lakti. Siam na hairai. Aina kupet kana gumba ama lakpara haiduna isada tung laithok tu na yenguriba sina kari wakhalda. Isasi ngasaidi kay gumba amata kide haiduna isi lakibani. Pare yumda sangnaba tawrage. Asi hairaga Siam mahaksu mahaki konthongda sanglai. Konthongda hek sanglakpa matamda mahaki masasi karigumba amadi phawrabani adubu kidaba saraga dumak sangkhre. Masagi kithikirum tawraklibado phajalaba matungda mahaksu adumak sangkhre. Asumna Siamna mahakna hek sangkhiba matamda mahaki tungthangba saruk adomda kanagumba nupi amagi phibam ikai na musinmuba makai lepaga lehobado. Siam mahaki masadi karigumba amatasu ukidre. Asumna Siam su mahaki mayumda sangkhre. Asumdana Sursansu adum prap lakli. Mahaki nupi ibiyaina isaw langdana sak adumak thongli. Haujuk phawba halaktribase kadai tana sekhrabano khangde haiwani. Magi mamanaba Siam aiba suningdabaduga pulamani masi. Nangna bonthokna wagadorida. Thabak khara sure haidana haraururibasidi Magi yuthak sel konanabagidamagta paisa se pithokpaga sabek manakre. Kamai tawni sidi. Thongsu sejet lon sili. Mahaki mama haibadi Sursangi mamado mamong nupigi manakte sanglaklaga sumna hairai. Hai ibema ibungodi halaktribara. Ima halakte nasa nupado kaidawrabano khangdi. Halakte magi mamanaba suningdaba Siam haiduga pulamani masi. Hai adumna haiganuni nangbo. Ima phana gyan tanaba ngangle upay amata leitre aisu. Handa marakti mahaksu gyan khara tarakle thaba inkhang suba sapa tawrakle haidana haraururibasidi oktabani sapusa siamuk makha tana sanaba oire. Sonthongna lukadorida. Asi hairaga thong asi kokok launa thilakpani. Sumna Sursana thong thilakpa matam aduda kanagumba amatana su thong asang dolakti.
Sursana. Hey, thong sangone hey. Tabro, thong sango. Asumna khona si maron mari phairi tawraga hairapani. Mahaki nupi biaina. Sakta sidi. Eh, thong asi hauju phauba hangdri. Hey, thong sang mai bani. Kaukhaira ura huje. Kaukhaira ge. Asi hairaga wahai asi khara kan hairapa matamda. Sursangi mamana. Hai, ngasai na ngan hanjilakpa yadabra, ha? Numit tai khangdi tade khangdi matam ha isa sadaba makai. Ima, che thong siang ta hango. Ai isa se khara ngauksilaga lae ngasidi. Asi hairaga Sursangi mamado prap thoklaga thong adu hangloi. Sursan mahak suyu adu tap taba makai ngauraga makhong asi sumna lepa phawbada ngamsilaktrabani. Sursangi mong matau singadu uba matamda mahaki mamana. Ish manam sidia. Ibunga nang pumang hemangida. Imana nang sinatomda po haidana ketok makthona yu ubagi mahira. Ima tumalayo. Ngasidi ay si bhut phagi haidana yu si tap taba makai ngauraga lakpani. Adubu soroga sida kanagumba matasu mi dilairadana bhut phawba kanagumba matasu salogdi ay lakpa ubada kirabra khangdi. Hey, Mahasandan, ilaw, karatunan sanglo. Nang nangang iba mayam singado karino, ha? Si hairaga Sursana do. Mama na kubak na seset law na tharaga. Mathabak na kubak na seset law na tharaga pusili. Sursansu. Asima, nayayawani. Adugi yam na kana puli do kaigino. Si, purakano. Hey, Mahapapi. Nang sibo karam na ngang na gadabano kangdre. Asima. Yamna kana ngang na dragasu kajekta ngang na si. Nasa si. Ngasidi siya siyam na tali. Hay, nang nga may bo. Ngang na sakna ba suyadi. Nang si karam na thoklagadaba kangdre. Ima, yam kana thok dragasu mamang thongda dum thokeda. Yanida. Asumna hairing kay pakum wata baduda mama si kudobirbi titna sauning lai. Sursana. Ima, ay kuy gisak loirabo. Sak yam no lami. Hai, nang sak lambadi khangbra, ha? Ngasai makadagi hanjingani haibadi khangdraga sak lambadi khangbra. Osima, ai sumini kedoboge. Mi oibuduna bu sak lami hairini robot oiramadi battery charge toro soidana heradabani. Hai, ibema, nang bu sak to loirabro. Asum tawdana adum hek hairapa matamda. Sakhumda sak thongliba ibeyai karigumba mata soirakti. Sursana. Ihe, imana hangaga masi wa kaksu kaigumba matasu kumdribani haina kaksu tauri. Hey, sak to loirabra haidana imana hangise nang nanada tadabro. O loire. Ngasai makadagi tap taba makai thaklaga saluraga hauji waida halaibado kaidoge haribano. Halawa yauna halaktrabadi adum laikhiba yadabro. Hey, masidi imana ba syamdo. Mazu paisa khara thokle aduna kaigumba kharadi ibani si pundaba su kuiri khungi bendara sidang haktang pulu se aidana pulu bani kaidobagya ihi nang suwa si on thokna yam khreda nupi nang chairam da yam satliko chairam da salibadi ainati nang ni kaino hai nang wangang kanu isa se inung nungai tinga si asi hairaga Sursan suwa mayam amangang lami. Ngay haktang lairaba matungda sa ising sathokli. Sursan suni sasi khara khajik hanbagum tawi. Madugi mata maduda mahaki nupi ibiyay na khara inthak tapthana asum nairai. Ngay ko, nang nahanda marak dukana maphamsiya na phamlibasi. Masigi dukana si posay na kamay tawribano. Asay makhaydagi khara nga nahanjilakadra haiduna ngay duna laybani. Wakay keno khara khanagi haiduna. Adubu sukan hanjilakti. Hai, ay singa say makay hanjilaki haidana tawani. Imana ba siyamdo. Maga pulapun sipun tabasu kuire haidana. Ibani sipun thoubani. Pulu baduda matamasi zara haukiba khanguti. Yarisi. Ado, nang na hainin libu wapam do karino. Dukan ki posay singa si khara suwalabani. Dukan ki posay singa si thamlaga kay keno khara sawkhana basu tawsi. Angang gi school gi fee haibam sulakani
एडमिशन हाइबा मसु लाकनी खंगी खंगी आइसु लोइना खंगी लोइना तौगदुरिबनी फरेसे तुमनबो तौरसी आइदिने हंदा मरकसी लाइकागी मीना सिबोन सिबों गांगनरिबा मयामसिंग असि आइदि यामना किजाइको यारगदि ngaliंgai matamda hanjilakpana phabra khali hai kari ngangnaribano ha ati bhut thoi haibaduro as mawa gamta lawdisi lai gi tingi amata su hojikang gi matamda mawa amta lawdra ka matam asida lai tingi bhog dilai radana ai khoi bakta laifam laitra ka matam asida bu karai dagi bhutno as mina khara khara hainari basi nang su khara khara muna taw handa maragasi khulai kai si ahinga thengba matamda nupi amana kap tana sapa duga khulgi lairiba hui hogdong mayam singasi sikna khongnaba mayam singasi nang somata tadrabro nangdi nungaina ahingda susu kamba makhai tumlabanina kari gumba mata su khangamaro hai adudi hui khongba haibadudi mahok sani adum khongnai mamang thaki matamda gi hauna adubu nupi angang kappaga sali aduga mitam moina thoi haibadu madi aidi thajaba ngamdi asiarese khongaga khangi haibaduni asi hairaga ibi su nakal amarom da septhoklaga mahaksu adumak tumnaba themkhre sursana nupi haibasi tawri jengu kitang hek mara yepada ngamdragana paithokpi suptokpi hoida tawjawda nongalaga ingonda da hairaga sa adum thinjalada bani khangi nasi hairaga sursan sodumak lairami ngaihak lairaba matungda mahaksu tumba se pakpakna yade tumthaba singa sidi yamna nungai gadra khallaga tumthaba supakna yadaba sida sursan mahaki masasi ngaksu yamna ngakle sursana ehe nahan makai di pop taba makai pothabani aduga ngasi numit asidi yusu tap taba makai ngawraga isa se lakpani sina dum hena pothabam khangdoribani adubu kari gumba mata hek makhol tadriba sina karige ish nida thare aisu tum thanaba tawragi asi haidana sursansu punga to kaya tarage haidana yengluba matamda baro khara hindo hinjin tawduna leirami sursana ish matamasidi phana thengdaboi de khanbani adubu matamase a yoraga leirami Siunaga yungawbani lay asi suwangang bada tatli asi hairaga sursan mahaksu phanakuna tumthaba yade haidana lairami asum tawdana pung ama makhai tasilakle madu phawada sursan tumthaba amata yade sursan tawriba momo tawsinga sida mahaki masasi ngaksu yamna ngakle tumthaba somata yadriba sina karigino Gyalmenga mathek takidreda asi hairaga sursan mahaki wakhalda khanduna leiringai matamda laikagi hui hogdong mayam singasi hekta mayam ase khongba horaklabani adumna khonglakpa kana duda sursan mahaki masasi tumina lei wadi amata ngangdabida sursana sumna leiringai matamda nupi amana o khongna kapna sorok asida sapagumna makhol khara sutarakpani sursan makhol singa sitaba matamda mahaki masasi ngakpana sukham thengli sursana ish karinoda soroka sida kanagumba myoy amana kappaga saliba sibu ngasai yu thapam da haina hoban aduga aigi nupina hairakhiba wafam singado madu oigadoribira masi oifam thoktida ai bo haipetang yenglusira asi hairaga sursan mahaki wakhalda kiba maset amata phawga yaudana kabliba sikanano hairaga mahaksu soroklomda tholaklage khallaga sab yungna mahaksu khankre asumna sursan mahaksu mahaki makutta torch ama pairaga sorok tamna laami sursana kappagi makhola sidia khoi mapa lalaga do maksakredana masi thanaraga mungtang yengdaba yade asi hairaga sursansu prap tholai sursana sorok aduda kadai tana sakrabano aujik nyaktangi mamangda nupi ama kappaga sakhibado kadai tana sakrabano hairaga sursansu mahaksu yengdana laami kadai tana sakraba makhola sidi awang pangna do maktaida
Asi hairaga Sursan su torsa si kap-kaptana yenglakpa matamda makoigi mamang pangba sarukta nupi amagi saktamda muksimmuba makai adumak chattuna leiribado Sursan su utuuri. Sursana nupi adugi maikai adomda kap-kaptana saliba nupi adugi maikai somda Sursan adumak chatli. Sursana kadai waidagi nupi no sina nate kap-kaptana ngasai makhadagi saliba mayam asi nupi ase karino. Asi hairaga Sursan adumak tanay. Ngay haktanggi matungda nupi asi Sursana masa khara naksilakli. Haibadi nupi aduna salibado Sursana tangkhalaktuuna khara makhaydi naksilakli. Sursana Ibema nangbo kanagi masa oirika ba? Kanagi masano nangbo? Asumna hangba matamda nupi adu adumak kapna adumak satpa lepti. Asumna satna lam asisu khara tamthorakli. Haibadi Sursangi mahaki mayum mapado madudagi khara sangna laabani. Khulgi laikai lampak lairiba lamlong ahung phangba khonang asoba horiba maike somda madu yorapa matamni. Sursan mahaki masasi karigumba amatasu khanba tawda nupi adugi matung aduda adum inarakpani. Asumna nupi ase khonang adugi mapada sablepkhre. Aduga Sursan su sablepi. Nupi ase sableplaba matung aduda swai laun hekta mangki mami sami oina. Sursan tawriba mong mataw singa sida mahaki masamasi laway luton chap hekta yungba makai masamasi chap hekta yung khalai. Sursan tawrakliba mong mataw singa sida mahaki masasi su swai lawa phauraduna mamay laithoraklaga laki khalai. Hish kari mo mataw no hausiki mataw adudi hish onthokpanida. Asi hairaga Sursan prap laithoktuna lakpa matamda khonang asi teklaga makharomda bam launa hekta takhibagumna makol khara su tarakpani. Sursan tarakliba khonjel singa si mahaki masadasu kibana thak nikle. Sursan tawriba mong mataw singa sida mahaki masasi karigumba madi itaw tawre. Nasay makai yogi nisana mahaki masasi su akiba matasu laikidabani. Adubu tarakliba mong mataw singa sinamara moiduna Sursan mahaki masasi kibana su thak nikle. Sursana ay yumda khara thuna sanghaurage natragadi ay mafam jaga sida ay punsi mangbasu yana lay. Asumna Sursan su prap lakle. Mahakna tung laithoktuna hek laaga amuk mai lesilakpa matamda hauzik ngihaktangi mamangda khonang tektuna takhibado karigumba amatasu tawramdri. Sursan mahaki masadasu ngakpana kham thenglabani. Sursan sidi ay su prap salhaurage da mafam asida kuina sangna panthaduna lairabadi khudong thiba mayam amasu lakpa yana lay. Asumna khongnang asidagi mahaksu khara thuna lakpa matamda mahaki tung thangba saruka somsida kanagumba amana mahaki tung asida inarakpagumna makhol khara su tarakpani. Sursan tawriba mong mataw singa sida mahaki masasi kibana su yadre. Sursan mafam jaga asidagi prap salhaurage haidana mahakse adumak lakpani. Mahaki tung asida nupi amagi khonjelda kapna Sursan amukta ngaikho. Sursan amukta ngaikho haidana nupi amana yamna kana solai. Sursan hanna phauba yengba tawda mahaksu adumak prap chatli. Sursana yumasidi matongandana phana yamna tamlak letana aidi ngasai makai panglap-lapna satabra khalure adugadi yumasi yawnaba satpadadi onthokna kuina sangadorida. Ay khara thuna masi yum yawnaba khara thuna sialaga satlagi. Asi hairaga Sursan mahaksu adumak lakpa matamni usinasina mahaksu mahaki tung thangba saruka somsida u mayam ama soro singduna lakpagi khonjel asi lepa leitana muktarakpani. Tawriba mong mataw singa sida mahaki masasi amukki hena thukatli. Sursan yumanungdabu khara thuna yaurabadi haidana mahaksu prap sanglakpani. Asumna Sursan mahaki konthongdo hek sanglapa matamda mahaki masasi kiramba khara singado khara di phakibagum tawi. Mahaksu mamay laithoktuna konthong tamna adumak yengduna lai. Hish sibu siramganida. Asumna konthongdo da yengna tung halakpa matamda konthong asida kanagumba miyoi khara
murum swalaga Sursan da yamna munna yengduna lehobado Sursan mahaki masa si asuki matik yamna kirabani Sursana Ish kaino toribasidi ai mafam jaga si kaino mitau toreda Asumna Sursan mahakna ngasai ngawrakiba yusing adusu loin hekta nisahan krabani Asumna lairingai matamda mahaki nupi prap tholaklei aduga tap launa lengjumda pairakle Sursan lengjumda pairakpa mathaw aduda Sursan mahaki masa se khangpre khangi Sursana hai kanano ai di sibu siramganida nangbu ngasai ai tholake khoke ga mata haibe adabro ha ai di sha simi hulga loin hek sengkhakre as nangna silaitana mapalda thok sana khraga yati kaidawragi nangi nasado ai ngasigi thodo asi ngaksu yamna ngai madugi sumathakta ai gi shasi karino khangdi yamna kisu yamna ki khre aduga tawrakli bamong matawsing asisu isasi haifam ga mata khangdre asi hairaga Sursana mahaki nupi du da pausing adu tamlami Sursan gi pausing adu taba matamda mahaki nupi biai laosi khara thune mungda sangsila seran turan uba wairambasu yai lao yumda sangnaba tawrasi aisui sase kibani yadre asi hairaga matai manaw animak sangminarakle asomdana laikai gi tamado mahak sumachilda murum swalaga kanada kari laigi tengi kaikeno khara thajengi haidana mahak su wakhalda khalakpani tamana ngasai gi sada numit tasilakpa matamda kanano aigi maramda wa khara ngangkhibado ai somungtang dimit asi usilaga yengba tare asi haina mamit usilaga yengluba matamda iboton makhoi ngasai mahaki maramda ngangna khi haiba mahak mayek sengna khangle mamit usinduna haife yengba matamda tamana sia iboton nangna soigi maramda kari khang sajaradana khangoidrado nangsu khangani asi hairaga tamana mamita laison tinson khara tawraklaba matungda mahaki timu laimu mayam singado thadorakle timu laimu mayam singado iboton hoitamna dumak yau langdana dumak sakre asuna tamana iboton hoida kaikeno mahak sukha kaikeno khara tawna ba haidana mahakna thadorakpa timu laimu mayam singado madu lakpa matamda iboton di nungaina dumak pothaduna lairi asumna lairingi matamda iboton gi thongasi kanagumba mana thongasi thillaga hangdoklo haibagi matagumna yamna kana hekta thilai iboton nungaina sisina dumak pothaduna lairibani iboton goro na khoktuna tumlambaduda mahaki masasi mikap khangtho tholaklei aish kanano aigi yumasi kanagumba mana thong hangdoklo haibagi matagumna thilakliba si kanano aibu haipetang tholaga yengusira yengdabana phanida asi hairaga iboton mahaki masasi adum tumina lei iboton gi nupina kanano thong thilai basi haipetang yengbana pharoidro ai yengono ai hingi matam asida huran bamuk oiramlabadi ha nang ai gi thawai se khusu khulai paiduna la amadi mangja gadoribani yarisi yengdrabasu yani asi hairaga iboton kari gumba mata hek yengde ngaihak gi matungda makhoi gi yumthangna ba halamagi khonjelda asumna kaurai iboton thong samukta hango hoi iboton asi hairaga thong hango iboton thong se hango haidana hairappa matam aduda iboton mahaki masasi laifam chafam amata khanglaktre ahingi matam asida kana oiram gadoribano hairaga iboton mahaki masasi khanbada suyamna matha sare asumna iboton ahingi matam asida kanano aigi ming kaurak-tana kanagumba amadi aigi ming asi kauraga laigi tingi thok tawba natragana karino aibu isasi mangla taibangla hauzik ahingi matam asida bu aigi ming asi kaufam thokpra thokteda asi hairaga iboton mahaki masasi wakhal jaja yamna khali iboton asumna lairingai matamda mahaki masasi kaigumba amadi itauk tawre khalaklaga thong asi hangdoktre asumna lairingai matamda thong asi hangdoklage haibagi matagumna
yamna kana thong asi kaukhaiba gi makhol yamna tarakle tarakliba makhol sing asi Iboton mahaki masasi karino haidana wakhal da sukhalakle asumna lairingai matamda Iboton mahaki masasi mapal amutang tholaga yinglogi haidana mahak sukhan ba horakpani mapana amutang tholaga yingbana phagani da sidi mapana amutang tholaga yingbana phagani asi yinglogi asi hairaga Iboton mahaksu mapal da prap thoktuna yingluba matamda kanagumba amate hek lairamde Iboton yingluba matamda mahaksu masasi kanagumba amate hek lairamda baduda swai laun hekta lauki masasi kibra suthak taknikle asumna Ibotona kanagumba amata slaiti aduga hojik ni haktangi mamangda asi hairaga Iboton mahaki masasi kaigumba amadi khan khallaga leibani asumna munna yengduna leiringai matamda Iboton mahaki masasi mahaki mamit aduna haifet karigumba posak ama uhore makhoigi dhari mapa sida kanagumba ama haibadi juri tafam asida kanagumba ama leiribado mahak surakle juri tafam asinga sai makhadi kanagumba ama talairamdabani adubu hojik ni haktangi mamangda leiramliba posak adu karino kanano haiba mahak masasi su khanba horakle kanano juri tafam asida kanagumba ama leiribasi sibu karino asi hairaga wakhal da sujaja yamna khalai asumna ngi haktang leiraba matungda juri tafam aduda kanagumba ama leiribado phuk hogolakle aduga lepiba Iboton da munna yinglai Iboton mahaki masasi kibana thak nikle nupi amagi saktam da yamna kiraba saktam ama oina tawduna Iboton da yamna khana munna yinglai mamai mamit adu sumasak masaga mata lawpham khangde yamna kiraba saktam amada ihang na hang saduna lairambaduda Iboton madu uruba matamda thong asi khangthing thingjeli asumna hek thingchingkhiba matamda Iboton gi sumang asida kuba khuraga kanagumba miyoi ama chapagumna makhol khara su tarakpani Iboton gi nupi adu su phuk hogolakle aduga moi baba kanagi makhol no sibo aisu khangdi hojik tada juri tafam asida phamaga lairami phuk hogolaklaga masak asi yamna kiraba sakta mamad oirami aigi isase kaino mitau tawri nupi asi haina lairami asumna ngi haktangi matungda taramba khonjal mayam sing adusu amate hek takhidre asumna makhol sing asi tumin laikhibaduda Iboton hairai nupi khujulai khamgumba khara leibra aisadi sasi pakatpana yadre khujulai khamsing asi lairabadi amuktangdi kaino khara suraga mapalda amutang langthokera asi hairaga Iboton mahaki nupido khujulai kham khara mai tharaga mapalda langthoi asomdana tamana mahak sulai sanaramba singado sablepaga wakhalda sumna khalai acha Iboton nang khajaktani he phare ngasigidi nangsu adum hek taholabani matung manawda bhut play ki wari hek tawrakpa matamda nangi thawai asi satle khang asi hairaga tamana masilda murum solaga imung tamna du maksangkre masigi matungda nongalaklaba matam ngarang numidangi khonjal singado laikai gi miyam singasi wawen hek tangangnai sursangi nupi ibi aina suwa mayam amanganglai ngarang mahaki mapuroi bana thengna khiba mayam singado aduga somdana Iboton gi nupi nasu wa mayam amanganglai masigi matungda khulasi tamnaba khotpasi aduki matik yamna helakle laikai gi miyo singasisu ama matheng chathok khotokpa matamda hana gi matawgumna chathok khotokpa singamdre amuke hena sathiba mongda tawba horaklabani Ibotona tabra nupi aidi handa marak tawrakliba mong mataw singasi ishada duki matik yamna singlay khullaikai si kanagumba ama nadi tawag tawrabanida aidi asum hek tawraklabadi farak siyamna tagadorida Iboton gi nupina ho yare si numidangi matambu hek yawraklabadi mapanda somata tholagumsi madu oirabadi pharedana phabudi phare haibabu adubu lai sanaba lai thadokpa haibasi khullasigi mina oigadoribani kanagumba amanadi khullasigi miyoi amana sungsoi soidana tawba soidana oigadoribani asaidi onthona tangkreda khullaikai gi miyam sing asi wagani khanbadai di sasi
mathasi onthokna sare. Asi haina khulaikai gi miyosing asisu sibon magi yumsingda wari watai sing asi loin hekta sanai. Khulaikai sida handa marak tawrakliba mawng matau sing asi kanana tawrakpano haibasi makhoi mayamna khannari. Asomdana Kalu mahaksu sak saba toklaba matungda mahaki nupina sumna hairai. Tabra handa marak aikhoigi khul asida tawraibasi kanano haipetang yenggera. Yengthokpa budi yai aduda khulaikai si aina amuk tawba maloidro. Yengbudi yenggeda. Khulaikai sina sibon aina tawban haibasi mayamnasu khara adumak ngangnaba isi khara taraklabani. Adubu aidi ishorgi asyangba seba mapung phana tawjabanina. Ishor mahaknadi aina tawriba thabaksing asi loina khanglamgadoribani. Hoiba yare si kanana tawbano haibado haibetang yengthokpiyo. Yenge asi hairaga mahaki Kalu haiba laikai maiba oiriba ahal asina haife yenglakpa matamda mamita pungsang sangna kanagumba misak ama mahakna tawruriba thabak mayamsing ado karigumba posak ama mahaki masasi pungmamamna sangba yauna hekta pungmamamna hekta ubagum tawri. Kaluna kainoda mi sidi phajana mayak singna thoktena mahadi adukki matik yamna haire. Kanano asi hairaga Kaluna mahaksu yamna kana yengnaba hotnaba matamda mahaki mamitta yamna kana hotnaraba matung uba horakle. Mahaki mamang thangba saruk adomda kanagumba nupi ama katukaran chatlaga masamana ipha pharaga pijet phigai atat akai haibadi matat marang setlaga nupi ma phere haiduna chatlibado kanano haidana yengi. Kaluna hai nang kanano nang kanano. Nupi adusu nokhi tawraga momon damak noklaga mamai dilai thorakti adumak mahaki tunga sion silaga dumak chatli. Maiba Kaluna sum hanglai. Hai nupi nang nine aina hanglibase hai kanano haibanine. Asum na hangba matamda nupi asi maphamarang khangdana phatlaun hekta mangkhre. Kaluna kadom thangba sarok adomda sakrage haidana leidana yengba matamni. Kalu mahakna leidana yenglakpa matamda mahaki tung thangba sarok asomsida laikai gi tamado yamna kiraba sakta mamada masasi yamna maya kaksi isawna mami kaksi musin muba makai tawduna dairamba phiba masi uruba matamda Kalu mahaki masasi swai lawi mamit ase fat pang thorakle. Mahaki nupina kanana oiramagi. Kalu masasi sor thabet holi. Kaluna aina nahan makhaidagi oiramgani khanba misagasi hekta oirami. Ibema tama nang na oireko. Asumna hek solakpa matamda tama asomda sumahaki masasi kanagumba mana mahaki ming sole haibasi mayek siangna khanglai. Tamana aigi ming sola ibase kanano aigi ming sompham thokteda kananano. Asi hairaga tama so haipet mahaki mamit ado wisinduna yengba matamda Kaluna mahaki maming ase solakle haiba mahak masasi mahakna su khangle. Nangna soigi ming ase sonjaba kaksu sari khangnidana ngasi ahing sinangi yumdamu kaidauge haibadu yengo. Asi hairaga tamasu mahak mathanta murum sonkre. Numit ado ibeyai amadi Sursan labuktagi karapani. Mahaki nupi su mahaki nupana labukta kumbada sanglaga mahaksu pulapuna kaminarakpani. Wari watai sana dana karai Sursana. Handa marak tawra iba mong mataw singasi ay di sasi kaya thoina bu mangam ipang kidreda. Asyari si thabaying khang chathok khotok pa matamda dugumba warido sagumsi. Numidang wairamgi matam masida nangbu yamna kibrane. Kirunuda kasu thoina kiruno. Kidaba yari bro. Ay di sasi yamna hinade. Hoida yari. Asi haina karamam sok tawrakpa matam maduda mabani siya sumlakpani. Laikai gi mangpham lairiba maike somda Sursan haipe yengsiluba matamda mahaki masasida nupi ama taping ikoi na satlaga sanaribado mahaksu haipet urakpani. Bahaki nupi ibiyaida
आदा लैरिसे करिनो लैकागी मंगफम असिदा कनागुंबा अमा इकोय कोयना तफिंग चलगा सानरिबसे नंगबु उदब्रो इबियाइना आहा कदाइदा तु आदा सानरिसे इबियाइ मादु उरुबा मतमदा महाकी मसासी कीबनुसु याद्रे ए कनानो सिदि हाइफेट संलगा यिंगुसिरा असी हायरगा मंगफम लैबा माइके सोमदा हाइफेट मखोंग असि थांदोक्तुना यिंगलोइ अदुबु कनागुंबा अमा तेक लैरमद्रे इबियाइ मसासी ngakpanasu kham thinglei lo yumda khara thuna salasi mafam asi kuina panthaduna leiragumsi asi hairaga sursangi makhut ado paiduna singkhre sursana tung leithorakpa matamda mahaki masasi kanagumba mata sudri adubu ibi na tung leithoktuna inglapa matamda mangphamgi manung thangba saruk adomda makhul ama hutlibado maduda kanagumba misak ama manung aduda murum solaga sansara saraga tholakpado ibi asure ibi na mahaki nupada ada leirisi karino asi haina he yang haluba matamda kanagumba mata suleiramdi sursana kanagumba mata suleitana lawsi khara thuna salasi asumna mabani na laithorakpa matamda mabani gi mamang maktada tama nokhi tauraga makuta thangwala ma paiduna leirami tama gi minok ado yengba matamda asuki matik yam hainadi asumna leiringai matam aduda tama na haidai nabani di kari yengliba ni tama mangpham asida kanagumba ma leibagum hai mangpham asida leiribado atai kanagi amata nati aigi thawai asi hairaga tamado nokhi tauraga mahaki sakta mase karigumba ma itok taurakli ibai masasu kire aduga mahaki nupada sunairai lo khara thuna sanaba tausi asi haina mahaki nupa sursana da prap singba matamda amuka su tunglai thoktuna inglakpada kanagumba mata suleiramdi ibai amadi sursan ngakpana kham thingli asumna tauriba mong motau sing asi mayumda prap halasi haidan halakpa matamda tung thangba saruka sida kanagumba nupi amana sakhiba yaroi haidana yamna kan hekta tanarai asumna tauriba mong motau sing asi uruba matamda matai manau anisi aduki matik yamna pakhatli asumna sen lakpa na mayumda siyori mayumda yawba matamda konthong se phasalaga sengsilai makhoi konthong mapanda tamagi phibamurti isa sadaba matau singado mathak lomda masasi tawphungna na paire aduga yamna kan hekta khakna noksilai asumna khangawdana mafam marang khangdana masasi swai lawn hekta mangkhre tama ini tamano oireko sanariba mayam singasi khulaikai gi miyam singasi pulamna muktang wa khana daba yaroidri natragadi khulaikai gi miyoi singasi loin hekta wa pham taba tare khara thuna masi laikai gi miyoi sing pulaga muktang wa khana dragadi yaroidri asi hairaga mate manau anisi sain sang thongna bohnare adubu ngasai tawkiba mong tok sing aduna anisi kibana su thak nikli laikai gi miyoi sing asi makhoi gi mung manung sing asi aduki matik yamna tamna ba horakli ahing khuding gi hui mayam amana khongbagi khonje dinthak asida kanagumba mana nungtum tharakpagi khonje aduga thongnau sing asi hangdoklo haibagi mata agumna gap nombagi khonje asi gumba khonjal sing asi le pareitana dumakta ba horakpaduda mayam asi kinari hongnaruba mata tawdana nongalaklaba matamda kalugi mayumda lakli Syam sulakli aduga iboton sulakli sursan makhoi mayam ama wa khanaraduna kaikeno khara yinglami kalu na hairai laika gi miyam nadi nahan makhai tawriba mong motau sing asi aina tawba soidan oiramba yai adubu taseng na idi laigi thawgal tawba khaktani miyoi bagi awa pham taraklaba matamda laigi tingi khaidokna pham oiba aina miyam gi phatana ba kaidonungda tawroi ngarang na handagi hongna tawrakliba matau mayam sing ngasidagi na thakhai suraklaba matam asida laikai siawa phamda khara tarakpasi aidi khangba bukuidri laikai sida kanagumba misak amana itha thajadana yamna sanarakli khulgi miyamna so kanano haidana hanglai kaluna tama
mahaksu tawrakliba mawng matawsing asi kari maramgino haibado aisu khangdi adubu khul laikai si mahakna salak saba makai otlagi haidana wakhalda su khanba mali mayam mahakna sanariba mayam sing asi phagi hairabadi mahaki mathanta leijiba yumdong pokasi nungdang khudingi sanabani naha khara tawraga kutta khusu khulai khara pairaga mahaki yumadugi akoibada sanabado mahaki lamyaida sanariba singada muktang yengbiyo aduga pharaba matamda marol sumnaba haidana muktang di yengsi asi hairaga khulgi laikai mayam asi kaino makhoisu wa khara khanare numidangi matamni ahingi matam aduda khulgi laikai mayam asi naha oyiba makhoi khara tamagi mayumda iko silaga makhoisu tamana sanariba lai mayam singado yengnaba yamna kan hotnarami asuna tamana su mahaksu yengna laigi tingi thawasi mahaki yumasi gi akoibada kanagumba matalai haibasi haibadi yumasi gi akoibada khullasi gi laikai gi miyam pumnamak singasi lai haibasi mata khangdabida adum sanaba horakli khulgi naha khara aduga sorokta su khulgi miyoi khara su lairibani asumna sanarapa horakpada phi somata thongdana tamana sanaba horakpa matam maduda yenghai khangaidre asumna sanaba horakpa matamda kanagumba misak amana hakthi khalai maduda tama mahaki masasi mahakna sanage khanduna toramba sanaba horaklaba matamda adumna makhol khara taba matam maduda tama sanaramba mayam singado sablepi mahaki phanak ado sesinduna mahaksu kanagumba mana sanarabra yengla abra haiduna mahaksu mapalda haipe thoktona yengluba matamda khulgi miyosing pulap thomjalaktuna tama asi mayam sanglaga namsinduna phare asumna tama se phaba matamda laikai si kangsi khinglaga busanabi phare hairaga mayam se koilau lawi tama mahaki masa se pakapa thukapana hena tawduna mahaki masa se nan thoktuna siangi phawba tawi maduda laikai gi miyam sangduna hena mahaki masa se thori thaunai pullaga sakhidana ba haidana yamna kana tawi asuna nongan ba phawbada yamna kana tawraba matung nongalaklaba matung da laikai gi miyosing na mahaki yumasi sangduna yenglubada lai sanarambagi polam singasi loina phangle kalu sulagle kaluna hai tama nangdi nahan makhaya sigumba phataba thabaga si sanariba karigino ha nangna sanariba si laikai gi miyam singasi otki haina sanaribra natragana karino nangi kari apamba ma laibana laikai sida ki khangnang halibano hayo narol chumna hayo tama suwa mata khumde mahaki mawng matau singa sida khulgi miyo singa se khoirang khoi saunare nupi mayamna sanga aba matamda tama gi makhaja si amamam toina thajali tama suwa mata ngangde mami se duma khaduna yingle mayama si marol sumde haidana pop thajali tama sumyoi bani saina khol naba phawri bani tamana asum hairai mayam ai karigumba mata haijage asumna hairakpa matam aduda kaluna hairai hayo nangna kari apamba pendaba laibana khulla sida sigumba thawdo asi nangna sanaribano hayo mayam ai karigumba mata hek laijade khulla si aisu aigi khubam nungda thamduna aise mayam si aina thamairaga aigi khubam nungda thamduna mayam asi aina sananingba mongda sanagi haidana tawbani aisu wakhala si kaukthore oza maiba kalu lei haibasi hai tama nangna tawge khaliba thabak singa siaramba pambaini khulla si nangna nungaina pana leike hairabadi afaba thabak taw aisu afaba thabak tawduna miyamgi seba tawduna lakli nangna afaba thabak tawge khalaklabadi karigumba amata akaiba amata laiti nangna phattaba thabak khalaklaba matam asidani akaiba mayam ama laibasi nangna tawkhriba thabak mayam asigi nangi prajiti kari phangani khambra tama suma sasip thak nikle laika gi miyam changduna hatlo haiduna hairakhi adubu mayamna hatpadi yaroi mahaki masasi phajana hingna thadok pikhisi adubu mahak laika sida leibadi yaroi mahakna sanaramli balai mayam singa siloiselaba matungda laikai sidagi tanthokhi kadabani hairaga mayamna warep laure asum tawdana tamasu mayamna phusaiba tawna mahaki masasi laigi tingi mahakna sanaramba mayam singado loin hekta phakri
mahakna sanaramba mayamsing adu loisingkhibaduda karigumba amata makha tana tawraklaroi haidana amaiba kaluna soirakhi adubu makha tana tama khul asida leiba yaroi haidana mayam sangduna tanthokre masigi matungda makha tana kaisu thudokpa amata hek tawrakhidri kaluna sosumna hai khul asida mahakna hek lakpa matamda awana ase aduki matik yamna tagani aduna mahaksi yariba makai khul asidagi changhandana bo honagadabani yare masidagi hena kaisu thudokpa akaiba amata tawraklaroida asumna khul asi nungaina ingna singna lekhi amaibi tamana naikhaiba mayam singa sina maram oiduna mayamna kina leibado mahaki wakhaldasu yamna nungaikhibani adubu sigi makha tabada mahaksu kaisu thudokpa amata tawrakhidre makha tana mahaksu khul asida amata hek changkhidre wari asi matang asida losinjare wari asi nungaibirabadi like amadi subscribe share tawbiramu haiduna jari fare mayam adudi ngasigi di matang asida losinjarage mathangi wari da mohana thengnarasi